Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi di channel Dapoer Hafidz. Di video kali ini Hafidz akan bikin kue klenyem. Oke, bahan-bahan yang kita butuhkan: singkong setengah, kelapa parut, sedikit garam, gula jawa. Oke, sebelum kalian tonton, jangan lupa like, subscribe, dan komen agar channel ini dapat berkembang dan semangat bikin kontennya. Oke, let's go.